Hello, tuni Kuki News vejouse nabonchauvin lemna uvin. Tunia jong hi igamsung uva thilsoh jat chom chom le thu kija ho hin seikit u hitin, gamdang thilsoh ho ihet diuva lom poimo ho jong neocha cha hita chu highlight ihin bol diu ahi. Aban bana ihin sei diu hintin, tuni, 1st September 2025 ahi nalaiyin, ahinla, jana hung kibol ahi jeh a chu ana ve ho hin 2nd September 2025 vela hi nana vet mai thei u ahitai. Hiche chu ihin hetthem diu hintin, tuni ihung houlimna diu hi ahile, Pu Nehkam kei kou ahipoi tia Lamjathang in thuphon ana bolna ho jong gaveu hitin, chule Meitei Police hon Arambai Tenggol ni hi thal tampi toh ana mat thauve ti jong hi mu ahi kit in, hiche chungchang ho hin sei u hitin, igamsung uva ipanlah ding dan u le tuletua pan ilahnauva eiho le eiho kikah a boina ho jong hi neocha cha ahung umin, hichena chunga hi gamsunga lamkai hon jong toukhomna dinga hi thuphon ho jong ahin bol uve ti ho jong hi mu ahin, hiche chungchang ho hi hin sei u hitin, hoilai laiya ipi boina uma, Kuki chaten iti dinkhoma pan ilah khom thei diu ham ti jong hi ihin seibe kit diu ahi. Amasapen in tuchung SCO Summit gasei leu hen. Hiche SCO Summit 2025 China gamsunga kineina a hi PM Modi jong ana kalsongin, chule Russia langa leader pa jong ana kalsongin, Putin jong ana chein, hita chu Putin ahin, PM Modi ahin, aban le China leader pa Xi Jinping ahin, amaho thum hita hi ana kituhto uva, lim ana kikap uvin ahile tua hi US diplomat ho tile hen milian milal ho hi ichan ham khat na Trump chunga hi alunghang uve ti ho jong hi mu ahin, tuletua news jat chom chom kithe ho jong hi ana ve soso leu hen, Trump hi athi tai, ahilouleh adammona, asan jeh chun ichan ham khat na gentheina atoh e ti ho jong hi mu ahin, ahinla hiche ho hi thudihlou kithe ahin, hiche thu ahung kondohna jong hi US Vice President in Donald Trump adinmun angah jonga, angah ahi jongle, ama dinmun lo dingin kei ka um e tia chu thuphon ho jong ana bol ahin, press ho henga hi thu ana seina ho jong, hiche ho jong chu ana kimu jeh a chu tua hi mi jat chom chom in social media mangcha a hi da, thudihlou tahtah ho hi ahin souvin, Donald Trump athi tai, ahilouleh anatna asangin hospital a umin hiche khuche atiuvin, nasatah a hi ajat jat hi thu ahin the uve ti ho jong hi mu ahi. Hiche ho hi ina mu kha uva ahile, ina tahsan louna diuva chu Trump chungchanga neocha isei u ahin, ahinla tua hi US mipi ho jong hi ichan ham khat na Trump chunga hi lunghang ahi. Ajeh chu hiche Putin ahin, Russia ahin, India ahin, China ahin, hiche ho se hung pangkhom hen lang hile US GDP hung nem ding, US economy hung nem thei ding, hiche ho dinmun hi ana het jeh uva US leader masa ho hin ahithei ahile Russia, India, China ho hi akipunkhom thei louna diuva hi, policy jat chom chom hi ana gong uva, hita chu apankhom thei louna diuva India kaikehna ding tia hi tohgon ana nei u ahin. Ajeh chu hiche ho thum lah a hi India apan louva ahile chun akijopmat nau hi iti jongle boi thei thil aum e ti hi ana het jeh uva chu US te hin India hi nasatah a ana jol uva, hita chu Putin toh hin gave leu chun USSR khanga pat a India hi hoitah a partner hi jing ahin, hiche ho suhsetna dinga jong hi tohgon ana nei uva, ahivanga chu direct tah a ana tong louva, indirect tah a hi policy ana gon uva, leader aching athem ho hin tohgon ana nei jing u ahin, chule China le India kidou theina ding ahilou vai le India le China kitoh louna ding tia jong hi panmun ana bol jing uva, hita chu India in jong China hi enemy mong mong a ana vetna, hita chu business bolna, trade bolna ho jouse jong hi ana kikha a, a apps ho nasan gei a, a mobile apps ho, games ho nasan gei a jong hi ban ana kibolpi ahin, ahinla tua hi Trump ngol jeh a hi ichan ham khat a direct a thu, thil ho hi ahin gon a, tariff ahin ban bol khum a, hita chu agam u hi amahon masanga aching athem US leader ho chun kang kang a pei pei a, US hi sangtah a umsah ding ti hi tohgon anei u ahin, ahinla Trump in hiche tobang lunggel chu anei thei tapon. Hita chu direct a ahin bol lai le tua hi ana kitoh lou China le India jong akitoh in, Russia jong ahung jao kit in ahile, hichea hi IRC kiti hi nasatah a form bol ding, hiche IRC kiti chu India, Russia, China tina ahin. Hiche ho a jong hi currency hihen GDP hi iti khansah ding ham ti ho tohgon ho chan gei jong hi tuchung SCO meeting a hi houlimna jat chom chom leader thum ho hin ana nei khom uve ti jong hi mu ahin. Hiche SCO a hi Pakistan jong jao ahin, hijongle Pakistan leader pa hi koiman ana sah behseh poi, ajeh chu hiche SCO member lah a US toh kiling hoi pen chu masanga India ahin, ahinla tua hi India ichan ham khat a US in ahin pampai phat na chu Pakistan hi hita chu a partner hoi pen khat ahitan US a dinga hi. Hijeh a chu Pakistan leader pa hi ana dalbol deu ve tia jong hi mu ahi kit in ahi. Tunia chu Afghanistan i het diuvin, Afghanistan gamsunga hi nasatah a lin ana kiling in, hiche earthquake jeh a chu Afghanistan gamsunga mi 800 langin thina atoh in, mi 2500 lang akitongkha e ti ho jong hi mu ahin. Hiche na chunga hi India in jong kithopina von ijat ham khat hi ana thotdoh tai ti ho jong hi mu hi kit ahi. Hiche ho jong hi i het louva poimo, current affair ho hi i het louva poimo ahi jeh a chu neocha i hin phon u ahin, detail tah a vang i hin seiman lou diu ahin, hijongle athu chu i het theina diuva i hin sei u ahin. Afghanistan gamsung jong hi Taliban hon a government ahin deldoh uva, amahon government ahin poh uva patna hi kidodoh thei louva, tuni chan geiya hi gentheina atoh ahin, gentheina atoh ban uva jong hi tua hi lin ho ahung kiling kit ahile, hita chu mi 800 lang hung thi kit na, mi 2500 lang ahung kitohkha ahile, a government in jong hoitah a vekol jou lou ahi jeh hin, UN a kona jong hi thumna ana nei uvin, UN a kona kithopina gam chom chom a jong hi tampi kithopina ahung e ti jong hi mu ahi kit in ahi. Tuhin eiho gamsung gasei leu hen, eiho gamsunga Kangpokpi Town Committee hon jong thuphon ahin bol uvin, hiche hi 1st September 2025 nia ahin bol u ahin, hichea amahon thuphon ahin bolnauva hi ahile, tulai gamsunga natna jat chom chom hung ho hi akive in ahile, gamsunga vohcha natna jat chom chom alen jeh a, hiche tobang vohsa neh jeh a hi mi ijat ham khat in natna toh a, natna sang tah tah a lhu jeng thei natna ho ahung um tah jeh in ahithei ahile, thu ahung kiphon kit tokah a, hetsahna ahung kibol kit tokah a, Kangpokpi District sunga hi koimachan vohcha atha thei talou ding, koimachan vohcha ajoh thei talou ding, chule vohcha vah a athi hon jong vadung ahilouleh lui ho a hi moh paithang jeng lou ding, i in compound ham, i gamsung ham khat na hi hoitah a kivuitup ding ahi tia jong hi hetsahna ahin bol uve ti chu iga het theina diuva amahon ahin phon ban uva, mipi hon ihet theina diuva iga sei u ahin, tulai didi a hi natna jat chom chom leng ahi bana jong hi, hiche tobang gancha natna ho hi ana kineh kha ho dinga hi danger tah ahin, masanga chu, inatna hi jongle lhakhat lhani lang hi kidammo thei ahin, ahinla tulai natna ho hi nikhat nini kah a jong thi jing theina natna kichat tahtah ho hi ahung um tah jeh a chu hiche tobang Kangpokpi Town Committee hon jong, thulhuhna ahin nei uva, mipi dam theina ding le mipi kiven theina dinga hi thuphon ahin bol u ahi ti chu ga phondoh kit u hintin, aban kit na hi ahile, HTC Hill Tribal Council ho a kona hetsahna hung kibol ahin, hiche pen hi ahile athu hi ina simsoh kei tah diu katahsan in, athu hi social media a dihlou tahtah a thu ana kiphonna ho, amaho hin hilchetna ahin bol u ahin, hijongle hiche thu kioimona ho ahiloule jat chom chom kibol ho hi eiho sunga ga phonlat dinga jong hi jachat um ahi jeh a chu, hiche ho sanga chu tua Moreh gamsunga aphatna chacha ho in sei diu. Moreh gamsunga hi hospital khuti tah a Kangpokpi District hihen ahilouva ahile, Churachandpur District dunga, kivetkolna damdoi in hospital ho hoitah umlou ahin, khat bou um ahin, hijeh a chu hiche lai mun ho a hi operation ding ti jongle manchah lhinglou ahiloule manchah umlou jeh a Moreh a kona Lamka hung kipoh lhung kigot na ahile Lamka a thi amang jong hi tampi kium ahitan, hijeh a chu hiche pohnatna neiya pan hinla mi tampin donation bol a jong hi kithopina ho jong ana bol uve ti ho jong hi mu ahin, hiche lah a chu Pu Thomas, ama hin, Pu Thomas Mate hin nasatah a pohnatna aneiyin Moreh khopi sunga hospital khat umna a operation kibol theilou hospital um a, ahivanga operation kibolna dinga manchah umlou ti hi angaito ahile, apona mama jengin, hijeh a chu hichea operation akinei tengle manchah ding ho jouse hi alhingkei a ama hin, anei agou a kona hi ahin soh in Moreh Hospital a dinga hi pehdohna ana bol e ti ho jong hi mu ahin, ama chunga jong hi nampi thalhenga, Kuki News mangcha a kipah thu iga sei u hintin, chule hiche keu chu ahipon Moreh khopi sunga ama hin street light ho jong hi poimo ahi ti ahi, masanga jong hiche light kivah theina ahilou vaile lamlen dunga jing pet a che sanga chu, avah ahile mipi lamlhahna jong nom ding ti a chu Moreh gamsunga lampi ho a jong hi light avah theina dinga chu street lamp ho jong hi ana cho in, hita chu ama hin pan ana lah jing ahi ti jong chu iga sei be kit u ahi. Aban kit na hi ahile public consultative meeting um ding ti ahi, Chahsat Community Hall a neina dinga hi Chahsat gamkai hon tohgon ahin nei uve ti jong hi mu ahin, hiche hi, jing nikho ti ding ahitan, 3rd September 2025 nikho tengle pung 10, jingkah lang nidan 10 tengle hin Chahsat Community Hall a hi public meeting um ding ahi ti hi lamkai ho a kona hiche EKCA ahilou vaile KWU, KSO, SEKYO kiti SEKYO. Hiche ho kiloikhomna a chu, tohgon ahin nei uva. Hichea hi mipin houlimna nei ding, mipi lunggel lahkhomna nei ding ti ho jong hi tohgon ahin nei uve ti hi mu ahin. Recording Secretary khatna ahi Thangjamang Haokip ahin, aban le Nu Hatneichong Touthang ama hi ahi kit uvin. Chule compere a dinga hi Ngamlun Vaiphei ahin, hita chu program ho hi amahon agot u ahin, ahile mi khenkhat hin hichea hi ipi meeting anei got u ham ti hi ilungboi maithei u ahin, amaho a kona thulhuh kimu dan dungjuia chu ahile, tuletu a hi igamsung u boi ahin, alang alanga hi kidoupi ngen, kidoupi ngen u, Kuki chate chunga lunghang ngen ahitauvin. Hijeh a chu alangkhat a Milong ho ahin, alangkhat a Meitei ho ahin, hiche kikah a jong hi Chahsat gamsunga cheng ho, Chahsat gamkai a cheng ho hi hahsatna lentah atoh u ahin. Hiche Meitei toh kiboi masanga jong chu akho pumpiu ana hallhah ho jong chu ihet u ahi. Hitia chu genthei tah a amaho hin pan alah jing u ahin, ahinla tua hi inam sung u hi kiseiphat tah sanga, ahilouleh kipanpi to sanga hi kiseisetna langa hi ihat jiuvin, khat le khat kidemtona langa hi ihat jo jiuvin. Hijeh a chu lamkai ho dinga jong hi nomlou ahin. Alamkai hon jong tu chunga hi agenda ahin koipau hi gave leu chun chen le gih thu ti ahin. Chen ding ham, chen lou ding ham, ahilouleh development thu ho, hiche ho hi agenda ahin tahdoh u ahin. A agenda u thupi pen chu ahile, akhatna hi ahin. Hiche Chahsat gamsunga hi Milong hon adeidei a agamsung u hi abolpeh u ahin ti chu, alou lai dung pouva hi lamlen alhun uva, agamsung uva hi in akisah uva, hitia chu pan alah jing u, i atile akinodoh thei dem tia chu force tah a abol u hen lang ile, athepmo nau hi hungdoh behseh ding ahijeh a chu lungthim thim a hi abol uva, i atile akiphin lunghangin, i atile akinodoh thei dem tia hi tohgon anei jing u ahin, hichena chunga hi amahon jong athoh jou lou phat uva tua hi public meeting nei ding ti hi tohgon ahin, achang chang le social media hoa jong hi gentheina ho ahilouleh asuh gentheina ho jat chom chom ho jong hi ahin tahdoh jiuvin, hichea chu eiho hin kalungset tama ahilouleh hiche lang kithopi ding ahi ti tah sanga hi ipi nabol bol ham, hung kipotdoh uvin. Hiche langa chu ipi nabol bol ham ti ho chan gei a hi ana kihou jeh a chu lamkai ho jong hi tua hi lungnop lou ahitan. Hijeh a chu mipi ho kijato hitin, ichen diu ham, ichen lou diu ham, ichen ding uva ahile iti develop bol ding ham ti ho hi kihoutohna nei theina dinga chu mipi ho tepna ahin nei u ahi ti jong chu gahet theina diuva in sei u ahin, ahithei ahile hiche chunga jong hi taonan geldoh hitin, igamsung u hi suh neo neo ding ahipon, igamsung itouphatna ho hi i atile ipankhom uva, inam mi kho khat cha hijongle, mol khat cha hijongle, lhang khat cha hijongle, atouphatna ho hi iti ivenbit uva, igam u hi mi ipehdoh lou diu ham ti pa joh hi gel a pankhom a, ithao ijet khom theina diu pa joh hi igel u angai ti hi tunia iga phon thei u hintin, aban kit a hi ahile Arambai Tenggol member ni hichea hi imu diu ahin, Leishram kiti pa hi ahile, kum 27 ahin, anina a hi Tourangbam kiti pa Amarjit Meitei, ama hi kum 20 ahin, hiche teni hi police hon ana man uvin, thal tampi, achang tampi, magazine tampi toh hin ana mat thauve ti ahin. Masanga chu eiho gamsunga operation ahin bol uva ahile, hiche operation ahin bolnauva chu M16 khat ana mandoh uvin. Hiche M16 ana matdoh pau chu iti ana sei tauvam tile, USA, US made rifle ho akimandoh e Kukiland gamsunga tia chu nasatah a international news aso theina ding, ahilouleh mipi jousen demna apeh theina dinga chu heading chu ahoilou tah a hi ana koi uva, ana thejah u ahin. Ahinla tunia hichea Arambai Tenggol ho a kona kiman ho hi gave leu chun khat keu hilou ahi. US made khat keu hilou ahi. M16 ijat ham khat hichea hi amatdoh u ahi. Ahinla tunia hi hiche ho chu kisei kit talou ahi. Chule hichea Arambai Tenggol member ni amat pau jong hi tua hi Arambai ho hin keiho mi ahipouve tia jong hi clarification ahin bol uve ti hi chu. Ahivanga a clarification bol u jong hi kicheh behseh lou chu, kicheh behseh lou katina chu, amaho hin hiche teni hi keihon kahetpi pouve, Arambai Tenggol a ajao kha pouve ti chet hilou chu. Amahon Arambai Tenggol sunga jong hi koi tobang dan dihlouva natong a um a, business bol a hiche tobanga kivei a um ahile, achung thu hi ama personal a kitan ding ahi, ti ahi, kilolna ana nei dan u ahi. Hiche dungjuia chu amani jong hi asei dan u hi member ana hi, ahivanga chu tu chunga dan dihlou tah a ahung kimat phat na chu, Arambai Tenggol pumpi aminset sanga chu ti ahi, amahon clarification ahin bol uva. Hiche teni hi keiho member ahipoi, keihon kahe kha pouve ti lang joh ahi thuphon ahin bol uve ti jong hi mu ahin, hiche tobanga hi eiho Kuki chate khat le khat ikinah uva, ikiboiboi vang uva hi, imelma hovin pan alah dan u le, imelma hovin tua hi ichung uva tohgon anei pau hi aneo them ahipoi ti chu hichea kona jong hi ihet theina diuva kahin phon ahin, tua jong hi kigotna anei jing u ahin, tua hi Meitei chate hitia hi imoh tou thim uva ahile igam u hi keh teitei ding ahitai. Hijeh a chu itiham khat na kehna ding lampi ahung um kha ahile, khai e tile panlah jeng ding ti hi amaho kigotna ahin, hiche thal ho jong hi mandoh hihen lang hile chun, police hon ana mandoh hihen lang hile, Arambai Tenggol ho hin hiche ho mangcha hi nasatah a pan ahin lah diu ahi. Ajeh chu Kuki le Meitei ihung kidou uva, ahung kikapto jing laiya jong chu amaho hin akichat pen u chu ipi ham tile M16 hi akichat u ahi. M16 hi akichat pen khat u le, thal lah a jong hi amahon aja deu pen u ahin, thal hung kikap ging lah a jong hu, hiche langa hi M16 aging e tiu ahile, hiche lang chu a-ot jeng jeu ahin, hijeh a chu amahon jong tu chunga hi ahithei chana M16 ho hi lalut theina chana lalut ding ti ahi tohgon anei u ahi jeh a chu hichea hi ana kimandoh kha ahin, ahung kimatdoh phat uva chu kilep theina dinga hi keiho member ahipouve ti a jong hi Arambai Tenggol ho hin hichea ana kiman teni hi denied ana bol tauve ti pa chu iga hetthem theina diu le, hiche chungchanga hi imacha use hi politics a kipei u ahibouve ti chu ihetthem theina diuva ihin seiu ahin, chule COCOMI ho le Fox hon thuphon abolnau, condemn abolnau hi gave leu hen. Masanga jong Kuki ijat ham khat thi in, Thadou ijat ham khat thi in, Vaiphei ijat ham khat thi in, chule Hmar ijat ham khat athi in, ahinla koimachan condemn abol kha lou ahi. Meitei langa kona chu kipah thu jeng bou kihe ahin, achang le mukbang abol uva, achang le party asem uva, hitia chu ana um jing u ahin. Ahinla tu chunga jong hi asem lou ahipoi, asem u ahi, ahinla politics langa hi pang uva, lungthima hi galbol ahi jeh uva chu akipahna ho hi vetsah louva, demna langa hi thuphon ahin bol uvin, international a themchan theina ding le national a kona themchan theina dinga chu hiche tobang ho hi ahin vetsah u ahibouve ti pa hi Kuki chaten isuhmil lou diuvin kadei in, tunia jong hi COCOMI hon hitia chu thuphon ahin bolna ho jong hi gave leu chun, Pu Nehkam kithana chunga hi keihon jong nasatah in demna kabol uve ti ahi ahin so u ahin, Thadou leaders khat kithana chunga keihon jong phamo kasa uve ti ahi ahin phon u ahin, ahinla athusei u hi gave leu chun Kuki thingnoi mi ti a jong hi gasei u jongle kipuna nalai ding ahin, ahinla tua amahon asei dan u hi narco jong ajaosah kit nalai u ahi. Tulai hi eiho hi ikimat nauva hijongle lou le ai toh kikiman man jeng kit nalai chu min hitia isei ipohnatna kah a hi akhenkhat in ama in chen phatchomna dinga, lou jat chom chom joh a, khamna thei jat chom chom bol a, hitia chu nga dih louva panla jong kium ji nalai ahin, Hiche na chunga chu tu chunga COCOMI hon thuphon ahin bolnauva jong hi, hiche Pu Nehkam, Jom Haokip thana a narco terrorist ho natoh hi thil dih ahipoi tia jong hi demna asangpen a ahin bol kit uve ti jong hi mu ahin. Chule Assam sunga SoO kiloikhom ho jousen jong keiho kahipouve. Hiche na chunga natong ho hi demna sangtah akipe tia jong ademna thu ho jong ahin so ahin. Ahinla tuni chan geiya hi COCOMI ho le FOCS ho hin hiche ho, hiche thu mangcha a hi nasatah in UKDA ahilouleh KRA ho themmo chan theina ding te a hi pan ala jing uve ti ho jong hi mu ahin, hiche keu chu ahipon, tunia jong chu Sky TV kiti Meitei ho news a chu editor pa hin Lamjathang invite ana bol kit in, hitia chu online a hi discussion ana nei uve ti ahin, hiche video ho jong chu Kuki Channel family ho WhatsApp group ho a jong chu kana share tan, a full video ivet nom uva, Lamjathang in ipi aseidoh am ti ho jong chu ivet nom uva ahile, hichea chu kichen chet dinga chu a full video jong kahin tahdoh ahin, ina musoh kei diu katahsan in. Ahinla mi khenkhat chun Meitei pao jong ihet lou maithei u ahin, ajeh chu gam chom chom a cheng ihiuvin, Assam gamsunga cheng, Nagaland gamsunga cheng, Burma a cheng, hiche ho loi hin ina het lou maithei u ahin. Manipur gamsunga cheng jing jong hi Meitei lah a um behseh lou ho hin Meitei pao jong hi kihechen behseh lou ahi jeh a chu ihet theina diuvin, Lamjathang in ipi ipi point ana seidoh a, Meitei ho kipana dinga Kuki chate ipi ipi point a hi ana dem am ti chu neocha gave leu hen, a point tampi asei ahin, ahinla apoimo lai le Kuki chate a dinga pohnatna thei point tampi ahin seidoh ho, neokhat kahin tahdoh in gave leu chun, tuletua aman asei pen chu ahile, SoO hi suhmang ding ahi. Hiche suhmang teitei ding ahi. Hiche ho aum jeh uva tua hi Kuki ten athingnoi ho hi dan dihlou tah a mang uvin, hitia chu Manipur suhkehna dinga hi tohgon anei uvin. Hiche thingnoi ho aum laisea hi Kuki chate hin, tribe dang ho hi a-engbol jing diu ahi tia jong hi thuseina ana bol e ti ahin. Chule Pu Nehkam kitha masanga jong hi hiche imu diu ahin. Pu Nehkam hi ken kakou poi. Ama jong hi, Thadou leader khat kahina dungjuia chu kei jong hung jao inge tia chu phai sunga chu hung lut ahi bouve. Ken kana invite jong kana bol poi ti chan geiya jong hi ama hin ana sei ahin. Chule KRA leader pan jong, hiche phai sunga ana lut ho chu gihna ana bol in, adehsetna Pu Nehkam jong hi gihna abol in, a in u jong kinaicha ahin, hitia chu kei koma report nahung kibol louva ahile, nachung thu hi hung gih ding ahi tia jong hi gihna ana bol e ti jong hi ana seidoh in. Chule amasapen in Thadou ho hin Manipur akeh louna ding hi kangaikhoh pen u ahi. Hiche hi eiho chun, mihem khat hia, Christian khat ihiuva ahile chun, amasapen a, Pathen le alenggam ngailu masapen in na, khohsah masapen in, chujou tengle, nangma hinkho tina ahin, tahsa lang, ngaichatna ho, ingaichat ho, hiche chu anina a pang ding ti hi, eiho Christian te kilolna ahi. Ahinla, tua Lamjathang in asei pen hi ahile, amasapen in Manipur keh louna ding hi kingaikhoh pen in, anina a Thadou ho, kanam u hiche hi kangaikhoh u ahi ti ahin, akhuti ahile chun anam sanga jong chu Manipur angailutna asang joi ti pa chu hichea kona jong hi mu thei ahi. Aban kitna aman, hiche interview a ana seina a chu Kuki Anglo War kiti jong hi ana um khalou hel ahi. Tu chunga hiche Kuki thingnoi hon ajat jat na history asem uvin, Kuki Anglo War kiti jong um khalou hel hi aumsah uvin. Hitia chu, thil hi adihlou tahtah a lunggel anei uvin, gamsunga hi Manipur suhkehna ding tia hi tohgon anei uve ti jong hi ama hin ana seiyin. Chule SoO ho Thadou, SoO ho hin Thadou ho hi genocide abol goi ti jong hi ana sei kit e ti jong chu mu ahin, a point khat kit na chu ahile, 1992 a jong hi Kuki le Thadou ana kidou ahin, gal ana umin, ahinla, Naga gal ahung um phat na chu hiche chu ana kihedoh louva, Kuki Naga joh chun ahin lekhu phat na Kuki le Thadou kidouna chu ana kiseidoh lou ahi ti jong hi aman point khat na jong chu ana sei kit ahin, achaina point khat na asei kit chu ahile, Manipur ten, Manipur a um Kuki ten imacha hiche phai sunga chamna sem dinga mi 17 che ho chu gihna jong abol pouvin, demna thu jong imacha asei pouvin, ahinla apolanga ti chu Manipur state polanga um, Meghalaya hitahtah, Assam a hitahtah, ahilouva ahile, Karnataka, Bangalore a um ho, hiche ho hin nasatah a gihna abol uvin, social boycott abol uvin, hiche ho jeh a hiche tobang Pu Nehkam kithana ho hi hung sohdoh ahi tia jong hi ama hin thuseina ho ana nei ti jong hi mu ahin, da um tah khat chu Haokip Inpi in jong Lamjathang hi boycott, social boycott abol khum sau ahin, chule Haokip hon jong, Haokip Inpi hon jong, keiho hi Thadou te kahi pouve, tia jong hi Thadou kahi pouve tia phondohna phatecha anei u ahin. Ahinla tunia ama Thadou jong hilou kithadou sah a, hiche tobanga pan ala a, ami asa dan dihlou tah a, apui apui a, ama thina dinga, ami asa adang ho athisah jipa vang hi pohnat aumin, tunia jong hi Pu Nehkam jong hi ama tahsan jal a che ahin, ahinla tunia aman athuseina a chu Pu Nehkam jong keihon kakou pouve, ken kapui jong ahipoi, aman jong gam le nam ahilouleh a tribe khat chu pohnatna jal a ahin hung ahi bouve tia aseipa hi a inkote dinga jong hi thohnat auma um ding ahi. Ajeh chu eiho Kuki chate jong hi ilung u aneuvin, ilung u atongin, hijeh a chu thil hi matna, thil seitoh thei ho jong hi seitoh masang sanga hi hinkho ikilah paipai jing jeh uva jong hi aboina khat um ahin. Ahinla tunia hichea aman agam anam ahilouleh a tribe ngailu a, ama tahsan a anung hin jui ho, tunia Peter in Jesu Christa akilepsan banga, ama tahsanna jal a hung kalsonga, ama nung hin jui ho, ken kana kou poi, ken kahe kha poi, ti tobanga thu aseipa hi Pu Nehkam le a inkote dinga hi ichan geiya na ding hitam tipa hi igel ahile da um behseh jenge. Hijeh a chu kanam mite ho tua kahin tep nomna, achaina a kahin tep nomna pen chu ahile, igam inam boina hahsatna ihin toh uva, gal ihin nei uva patna, inampin hiche ho ahung lhun ding hi ana hetsa ahitan, aching athem hon hiche tobang hi hung um ding ahi ti hi ana hetsa u ahin, khovah aum ahile khojin jong um ahi, mipha aum le mise jong um ahi ti tobanga chu hiche thil hung lhung ding ho hi ana mahet jeh uva, igam inam a dinga, inam igam a dinga thakhel a tina, igam inam thakhel a, koi tobang igam inam kipalna dinga thusei aum a, natong ahung um ahile, dan dungjuia athu kitan ding ahi tia jong hi thupehna ana neisa ahin, hiche jeh a chu tu chunga hiche thilsoh jong hi kioimo theilou ahitai. Ajeh chu hiche hi, tu chunga, gollhang Jimmy chu ihet diu ahi. Amaho bang chu ivetna hile, amolim ni ahilouleh athina avuilim ni ho a jong chu Kuki nam sunga tribe jouse kikima atouna ding ong lou hela mi jousen a-op ahin, ahinla tunia Pu Nehkam hi gah gel leu chun, Lamjathang tahsanna jal le Lamjathang vaihopna jal a genthei hahsatna, amipi, ajat, anam ho vetda chan ding khohsa louva ana jui ahin. Ahinla tunia hiche tobanga tohset ahin toh phatna, ken kahe khapoi, ken kakou jong ahipoi ti langa thu aseipa hi igel a ahile, a inkote dinga hi ichan a hahsa hitam. Hijeh a chu kanam mite ho ikichih thei diu ahi. Inam sungun, inampin tup le doi kinei a lam kijot ahitan, hichea pampet ding igot lou diu ahi. Chule igam inam kipalna ding lunggel nei a, i inko khat ajao ding hi ikiven diu ahi ti jong hi avel a kahin seidoh nomin, tunia hi Pu Nehkam chunga hiche tobanga thil hung a, hiche tobang kamchang kiseikhum ahitan, hiche tobang kiseikhumna ho hi nang chunga jong hung lhung thei ahi. Hijeh a chu pil thei tah a vai ihop uva, koi chu kajui ding ham, koi chu kanampi ngailu tahtah ham, koi chun thudih asei ham ti pa hi ijui phat u angai ti hi achaina a kaga sei thei hintin, tuletua jong hi Meitei ho hin, imelma ho hin, Kuki thusim lekhabu lui tahtah ho jong aladoh uvin, hitia chu Kuki hi koi ho ham, Thadou chu koi ho ham ti hi study nasatah in abol uvin, ahinla akikhen thei pouve, hiche ho se hi khat ahiuve ti pa hi amudoh thotho uve ti hi mu ahin, tunia hi nang le kei in, kei hiche chu kahipoi, kei hiche tribe kahin, Kuki kajaopoi ti jongle chun, ahilou thei, ahithei thil hilou ahi. Nangin napom vanga chu hithei lou ahi. Tunia mi tampin Kuki kiti a hi sub tribe tampi um ahin. Hiche ho a chu kei hiche tribe kahi bouvin Kuki kahipoi ti jongle chun, athusim ahung kikhol tengle najao thotho ahi. Adih pa chu hung pot thotho ahi. Hijeh a chu ihet them u angaiyin, tunia hi Meitei ho jong angol ahipouvin, amahon jong chance avet u ahin. Hijeh a chu ipil thei u angai, ijat imi toh hin idin khom uva, lungkhat a, thakhat a pan ilah phat u ahi ti jong hi achaina kaga sei thei hintin, imelma khat chu ijo nom a, imelma khat chu jou inge iti ahile, imelma chu itobang mi ham ti hi het ngai ahi. Hiche tobanga chu tunia jong hi Meitei hon Kuki chate thusim hoitah a sim uva, Kuki kiti hi koi koi ham, koi a tribe ijat um ham, ahilouleh koi koi ho chu Kuki hilou ham, koi chu Kuki ham ti hi hoitah a vet u ahin. Ahinla tunia Manipur gamsunga chengkhom a, Milong le Meitei tilouva, adangse Pangal ho toh tilouva hi, adangse vang hi Kuki ihiuve, thinglhang mi ho Kuki ihiuve. Hijeh a chu hoitah a ihina pa hi ipom uva, hoitah a ipankhom uva, kilungtoh tah a na itoh uva ahile, hiche a chu kidam ding ahin, akhuti louva ahile eiho dinga damna ding umlou ding ahi ti pa jong hi kaseidoh nomin, kanam mite ho kahin tep nom pen le achaina a kasei nom chu ahile, gam neilou kiti hin tulai a hi tha jong kineilou, natoh ding, thilbol ding, government a kona hiche bol ding ti jongle mi mu nem kichang ahi ti pa hi ihetdoh uva, inam in tua atup le adoi pa hi imu theina diuva hi alen aneo a itha ijet khom u angai ti chu achaina a kaga sei thei hintin, tuni Kuki News hin ve a ngailha ho jouse nachung cheh uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.